Ang kila daily le phaiya. Acha. Aphuru bo o je sonibar ni dino 13 tarikh o. O koita jora rok tong rwkha nong oro? Emne gonta kaisa rok se wngnai bung tong nang mani. Koita somoi rogo thangkha na bo? Bung thangma khe 6ta, 6:30 rok wngnai. 6:30. Acha, nwng nokni ongkhormani yagulo dukano thangjak? Ang abole siya, sir. Hwnkhe aboni pore teisa nwng oro haphaijak de? Phaiya. Chwng o doka bo doka phung se thuka. Acha, nwng sotti khe sari do? Sotti no, ang ha bitha saya. O je dukan malik, o jaga je o jaga achugwi tongnai nai borok rok sao, nwng nokni thangwi sikor pai teisa nwng nogo phaikha bo. Phaiya. 8ta, horni 8ta jora bo nuklangjak hwn sao. Obo khe Ani abole samaya sir. Ai no ole ang dorja bo bondo khe ha. Bung jodi sano dorkar nang khe bung ma homa rinai ja. Hwnkhe bung aini doka bung jurkhe phiyok khe aini hai rok pho kirinai. Acha, bo nwng oro tamni rok phai? Berai tongni phaijao, waisa. Daily da? Daily phaiya. Musuk rok tei phai oro phaio. Nwng bo bai bahai khe sini laikha? Prothom. Cherai phao si chwngno para khungsa khe twma sini ang borok thino se thang kam tang jao ang ba. Acha, acha. Gorib ja ba. Acha. Aphuru o je rang mani, rang nwng oro da bak phai? Ehe. Bwswk rang? 82,000 o. Bwswk rok bak? Ukolai pa jona o 12,000 khe bung no hisab khe bak rio chwngno. Abo bo tamni rang abo? Chwng o dendu o sojon thio uko ma hinai leng dalai kam tang. Acha. Buini rang nwng no rina phai ta bo? Ehe, 82 se rio chwngno. Acha. Aphuru no sabo sabo chuwak nwngnai aro? Nwng nogo? Chini o de. Je chwng kaitham se aini bura keha, ang keha, Poritos keha. Kaisa pho borok kwrwi. Nini chwla khai tam khai tong? Achuk tongo bro, oro uko oro no bro kenwi no achuk o. Ang khe jang bai achuk o, bro khe Poritos bai aini bura khe jang achuk o. Acha. Achuk khe bodol sa nunglai o matro. Phekjak de bo bro? Phekya. Jono doi khap se. Apo se bungno chuwak thokya bai. O twi hai wng khuibo khuio. Hingse ba cha se thangkha. Tapono bo khe hiyo tre chuwak hathai simo twi gada siya. Ang phaio ang pori song khe twi sani ba. Phaijak ba mai cha thunai ha. Thuti khai bi hing bo khe ang pono thanai thang ha na kui. Acha. Asuk se aini. Tre mungha problem kwrwi. Nwng nogo sabo sabo rok tong? Kaisa kwrwi aini. Norokni, norok bwtwi family o borok koi jona tong? Nwng nukhungo koi jona borok tong? O, chai jona jom, o ang sala bairi thangni bai khe. Acha, bahamjwk khai? Ang bai hayuk bai, aini ang sala, chwng bura buri, chai jona. Acha, nini chwrai koi bosoro kakha baire thangmani? 2 bosor. Tamrok khe chalai tong? Bithi, ang bo tai se de kamlang chajao, ang phaio ang se kamlang nai ha, aini bwsai bo chole jamaya, aini hamjwk bo sakolwi. Ta hing bo hangrai ni ang khaba cho se mai se kurun tongo no se. Acha. Hai ja se aini bo obosta. O Portus je thwio hwnwi saui, nongni para o 13 tarikh o phaimani yagulo kwmao hwnwi nini para o nongno sondeho khaimani yagulo tabuk kwthwibo mankha, nono no bwthar hwnwi sakha. Borok, ayangni borok rok nono sai tongo. Omono twi nwng tamo sanai? Sir, naidi, ang nwngbo nungya, chabo chaya. Ekjon ang dhormo khenai bro. Ang bodei rok khela dula bo kwrwi, ang sasu business khe dukan sa khejao. Hingkhe nungnai bro pal sohoi twi ha, nung ha, chalai ha. Sabai nang khna bo? Samaya sa ang le siya bodei rok pho asuk tai ju pholaya, aini besto aini se. Dukan bising se tongo. Ang tma khenai ba? Hingkhe tabuk to nong para no se ayangni borok rok je kwthwini borok rok nong no dus khai tongkha. Omo bwtwi hai khe wngwi mankha na Tiprasa hai khe ba, oino bosongni abtwi hai wngwi tonglai kha nong oro o. Omono twi nwng tamo sanai? Ang ba tma sani sa. Nongno aswk bisas khaiya wnglai tonglai kha tabuk o jaga o. Bro onatho ang no arai khem se. Ro elaka ni Wainsa wng phungtho, Riyang phungtho, Jamatia wngtho, Dalong wngtho, ro elaka ni bro ano keha bo se bro hamya samya. Bwswk bosor romwi norokni para rogo borok phai laisu rok wnglai tonglaimani? Onek bosor bo borokni para se bo jaga. Acha, acha. Purbe pho borok para se bo. Agi rogo gotna da. Wngya. Age pho, omo ang pho sisi pora suna kwrwi jaba. Bo ang emne sikhlam slo hang phuro o. Aphuro o pho ek gram kheno tonglaio sir. Acha, acha. Tabo hotat te nongno borok majra bermani. Majra nongno to tabuk majra haino wngwi tongkha. Nubo nukya, dusi khlai tong. Amno twi borokni aini borokno tam sanai. Bro, bo de khemo chaya hna sa. Acha. Bodei khe borok khemo. Khe ro chini para borok to chwng kwbangma bosor chongwi tongo. Ro keha pho bodei hik ha kwrwi. Balai tupha kwrwi. Onek jon borok ni swkango phaiye thang nungye chaye thuye. Sri khawi rwchapye mwsaye thango. Nong para rogo? Bongaigaon borok rok? Acha. Mo bo para hinjak? Bo de, Damodar Reang para. Acha. Nini mung khai? Sadon Rai Reang. Norok khorok bwswkno majra berjak tong tabuk? Chwng phasang nung sani chamari mahang mahang. Nini chamari ni bumung? Khondoram Reang. নিয়ে এসে দেখো একটু ফোন করে দেখি সুইচ অফ। এই সময় আমার মনে বাড়ি মারছে। ওই রাতে যখন করছো তখনই সুইচ অফ দেখছো? হ্যাঁ, সুইচ অফ। কয়টা নাগাদ এটা? এই রাত্রে আমি আর করছি না। বুঝি, পরের দিন যখন সকালে কইছো? সকালে 5টার সময়। রাত্রে তো আমি জানি আইবো বাড়ি। এই যে আইলো না, করছে, 10টা 11টা তো করছে। আয়ে, প্রায় সময় তো আয়ে, এরকম আইবো, 10টা 11টা বাজবো, আইবো। বাড়িতে আইবো। আয়। প্রায় যায়নি এদিকে, তাই না? এদিকে বেশি যায় না, ওই তো বড় বস্তি, আমরা গোয়ালা বস্তি যাই আর কি। আচ্ছা। এটা মাঝে মধ্যে যাইবো। সেদিন কার বাড়িতে গেছিল, তাই না? মানে সেদিন কোন দিকে যাইবো কইয়া বাড়িতে কইয়া গেছিল, তাই না? ওই তো রিয়াং বস্তি যাইবো। এই সাইডে যাইবো কইয়া, কইয়া গেছিল না? তারা ফোন করছে, কইছে রিয়াংয়ে ফোন করছে, আচ্ছা। আমারে একটা বাই বাই করে দেন, একটা বুক দিতে। আচ্ছা, আচ্ছা। মধু।